Sydämlikut tervitykset, arvoisat valkoisolentit, ja tere tulemassa taas valkoisen kanaville. Minä olen Kaija Liserinotto. Ja tänään me räägime andmisest. Andmisest selles mõttes, että ma olen tihti mõelnud selle peale ja kokenud, et andmisel ja andmisel on vahe. Ja minu elus on kindlasti olnud väga ja on siiamaani hästi suur erinevus selle andmise vahel, mida ma tegin 20, 30, 40 aastat tagasi, võrreldes sellega, mis on praegu. Sest jah, andmisel ja andmisel on väga suur vahe. Küsimus on selles, kas sa annad sellepärast, et sa tahad anda, või sa annad sellepärast, et sa tahad midagi vastu saada. Ja siin kohal see viimane. Siin kohal on kaks sellist märksõna. Ootused ja manipulatsioon. Nimelt, kui sa annad midagi vastu, aga tahad tegelikult midagi vastu saada ja sa teed seda selleks, et teine annaks ka midagi. Isegi siis, kui see on ütlemine, et ma armastan sind. Ja kui sa ütled seda selle eesmärgiga, et kuulda teiselt seda sama vastu, siis on see manipulatsioon ja see ei tööta tavaliselt. Ja noh, miks inimesed nii teevad tihti, ma ei räägi selle armastuse küsimisega, vaid üleüldse igasuguste andmistega, see on otseselt seotud väärtusetuse tundega, mis inimeste sees on ja usaldamatuse ja väga paljude muude asjadega. Aga see on siis jah, üks see manipulatsioon, üks teema, mis selle taga on või eesmärk manipuleerida. Teine on ootused. Ja ootused on siis see, et kui ma ütlen või ütleme, mitte ütlen, kui ma annan midagi teisele ja kui ma isegi vastu ei küsi, aga ma ootan või eeldan, et ma saan midagi vastu, siis see samamoodi see tühistab nagu selle andmise energia vähemalt osaliselt ära. Ma ei ütle, et täielikult, aga osaliselt. Ehk siis see rikub nagu kogu selle asja ära, sest andmine, tõeline andmine on see, kui ma annan midagi vastu küsimata, sest see on nagu, see põhineb tõelisel armastusel. Ja on üks asi, mida ma kuulsin mõned päevad tagasi ühest videost, ma isegi ei mäleta, mis video see oli, inglisekeelne video, oli see, et oli selline lause, et miks sa annad midagi vastu küsimata? Siis või õigemini, see oli niimoodi, et inimene ütles, et kui ma annan midagi vastu küsimata, siis ma teen Jumalast oma võlglase ja tema maksab meile kõigegi kõrgemat intressi. Juhin tähelepanu, et see sõna Jumal siin, see on see, mida mina kasutan allika ja universumi väljendamiseks. Ma ei ole, kes esimest korda seda videot vaatab, siis ma pean teile kohe ütlema, et ma ei ole seotud mitte ühegi usuga, religiooniga ega ühegi mingi süsteemiga. Et ma lihtsalt, mulle meeldib see sõna kasutada seda üldiselt kogu universumi ja selle teadusega energia kirjeldamiseks, kes on selle kõik loonud, mida me täna kogeme, ehk siis üliteadvus minu jaoks. Aga mina nimetan seda Jumalaks. Nimetage teie, kuidas tahate. Igal ühel on kindlasti oma sõna ja oma aru saama, aga mina ei mõtle Jumala all habemega vanameest pilve peal. Ehk siis ütlen uuesti selle, et kui annad midagi vastu küsimata, siis teed tegelikult Jumalast oma võlglase, mis on heas mõttes, sest tema maksab kõige suuremat intressi. Mida ma tahan selle all öelda või mis selle all on mõeldud, kui sa ei saanud sellest lausest aru? Ma ütlen igaks üks kolmas kord. Kui ma annan midagi vastu küsimata, siis ma teen Jumalast selle kaudu just kui oma võlglase. Ja tema maksab kõige suuremat intressi. See on siis see, et kui sa annad vastu küsimata, siis see sa oled
sa oled ühenduses tegelikult ju kogu aeg oma allikaga, oma kõrgema minaga, kõige nii-öelda kõige selle loojaga. Ja kui tema kaudu, ehk siis selle universumi energeetilise olendi kaudu, kes on selle kõik loonud, tema kaudu tuleb kõige rohkem sulle tagasi. Selles mõttes, et sealt tuleb tagasi, mis sealt tuleb tagasi, kui annad ilma vastu küsimata. Endale tuleb kõigepealt hea tunne. Ja kui sa ei oota ka midagi vastu, siis tekib veel parem tunne. Ja kui sa ei manipuleerinud, siis tekib veel parem tunne. Ja tekib ka see, et suure tõenäosega kellegil teisel on sellest hea meel ja see omakorda loob midagi head. Ehk siis sellega tegelikult me teeme head nii teisele kui ka ise endale. Ja see on üks neid jumalike seadusi, mis täie kindlusega töötab. Ja töötab ka niimoodi, et kui sa teed teisele head midagi vastu küsimata, siis tehakse ka sulle head. Ja midagi vastu küsimata ja vastu ootamata. Aga see ei tähenda seda, et sa ei peaks või ei tohiks vastu anda, vaid see on jälle vastavalt sisetundele, et kui sa tahad ja tunned, siis anna, aga sa ei ole ja sa ei pea tundma ennast võlglasena. See on hästi oluline. Ja tavaliselt, kui inimene, mis on seotud nagu selle andmise ja saamise tasakaaluga, on see, mis ma olen avastanud ja endal kunagi avastasin, aga nüüd enam see ei kehti, on see, et kui mul on probleeme vastuvõtmisega, siis kui keegi annab mulle midagi ja ma tunnen ennast võlglasena, siis tegelikult see näitab seda, kui suur on minu sees väärtusetuse tunne. Ehk siis ütlen uuesti, kui sa tunned ennast võlglasena, kui keegi sulle midagi annab, siis see näitab sinu väärtusetuse tunde suurust. Ja see on see asi, mis vajab sinust tervendamist. Sest eriti see, kui inimene ei oota midagi vastu ja isegi, muide, ja isegi kui on niimoodi, et kui keegi teile midagi annab, ja te ei anna midagi vastu, ütlete aitäh ja siiras tänu ja teil on tõsiselt hea meel. Ja kui tegelikult teine inimene ootab midagi vastu, siis tema kohustus on seda küsida enne kui ta annab. Ja kohustus on nii-öelda, ja kui ta ei küsi, siis see on see, mis sellele järgneb, on tegelikult selle inimese sügav probleem. Et seal võivad paljud asjad taga olla, aga põhiliselt on see, et kui anda ja soovid midagi vastu, siis on ka üks universumi seadus, siis on ilus seda lihtsalt väljendada enne. Ja teha kindlaks, kas teine inimene sellistel tingimustel, sest see on siis juba tingimus, kas sellistel tingimustel tahab üldse midagi vastu võtta või saada. Et võt sellised mõtted mul täna seoses andmisega eelkõige. Et kui annad midagi vastu küsimata, siis teed Jumalast oma võlglase ja tema maksab meile õnneks kõige suuremat intressi. Sellised sõnumid. Kohtumiseni.